Révolution ratée se transforme en révolution. Départ du DB en avion, salve sous les sièges des spectateurs, intermède au ciel, rapport de la terre, messager, victime du stalinisme, 7, DB dans la rue, opéra DB, 8, DB et les disciples, l'adieu, construction du pseudo-DB. Peut-il tout? Ce qui est exigé, c'est trop peu. 9. Sur le chemin de l'émigration, rencontre du DB et du pseudo-DB sur chantier. Les 3 épreuves. Lynchage du pseudo-DB. DB en exil. Grève. Fête populaire. Le DB passe inaperçu. Nous n'avons plus besoin de toi. 10. Nuit de Valpurgis. 11. Retour et disparition du DB. Épilogue. Des hommes le week-end. Des touristes au ciel. Le trouve vide. Dieu disparu. Analyse d'erreur. Rapport d'atelier. Relation Brecht-Heiner-Müller. Différence historique. Les images ne sont plus d'aucun secours. Plus assez. L'éclatement croissant de la figure du DB, faux DB, etc. Valeur littéraire insignifiante. Ange aux ailes roussies. Brecht, monde encore entier. Séparé en deux. Position d'observateur. Gunner, le sage. Picasso. Guernica. Le peintre intervient dans le tableau. Ce n'est pas lui qui a fait les prémices peut-être dans le prologue d'Antigone. Deuxième guerre mondiale. Écrit dans l'Europe détruite après la Deuxième Guerre mondiale. Last tentative de sauver la sagesse comme naïveté sur le déguisement du masque. Différence Europe occidentale, Union soviétique. Situation implose de l'esthétique de Brecht. Etwa 1958 fragte mich Paul Dessau, ob ich für ihn. En 1958, Paul Dessau m'a demandé si je n'en savais pas plus là-dessus de Brecht. Depuis la tombe, fenêtre sous le cimetière, Dorotheenstädtischer, un homme qui savait quand son heure viendrait. L'histoire du DB, il faut se poser à Cuba. Là-bas non plus, il n'a pas réussi à se mettre sur pied. Là-bas non plus, il n'a pas réussi à se maintenir. Scène, champ de bataille. Déjà, polémique contre Brecht qui parvient au bonheur par exclusion. Rassembler la plus grande résistance possible. Sinon, à quoi bon? Figure atomisée, dynamitée, éclatée. Marx. Être radical. Chose à la racine. La racine, pour l'homme, c'est l'homme lui-même. Arraché avec la racine. L'interprétation incomplète de Brecht. Manipulation. Neverending. Bataille contre les rats de Chungking. Discours du Dieu bonheur à un rat mort. Le DB dans la rue. Mes disciples, où vais-je les trouver maintenant? Pendez-le. Il nous les a mis sur le poil. Le DB fuit dans le pavillon gouvernemental. J'ai fait View Balls. Orphée, le labouret. Orphée sous la charrue. Problème. Fabriquer des mythes rationnels
rationalisable, pas superflu. Question. Pourquoi les femmes le poursuivent-elles? Parce qu'il refuse d'assumer les conséquences et pratiquement pour l'infécondité. Il a chanté les animaux, les plantes, les pierres, l'eau, le feu, etc. N'a pas chanté le travailleur, paysan, outil, tentative de meurtre, mort. Il fut le premier des meilleurs. Il a travaillé avant d'autres, plus que d'autres, débarrassant des débris avec les mains, déplaçant des pierres avec des outils insuffisants. Dans la poche du pain birassi, dans la tête, la devise. Mieux vivre. Peut-être. 10 lui jetèrent des pierres. 100 l'insultèrent. 1000 le suivirent. Lui, qui marchait en avant, fut honoré après, abondamment, avec des médailles, un meilleur appartement, auto, des titres. Il était le premier des meilleurs. Quand beaucoup parcouraient encore le pays, à la recherche de paysans généreux, il se mit à extraire du charbon, avec des outils insuffisants. Dans la poche, du pain noir rassis. Ils le tabassèrent. Trop étaient debout au comptoir de bière, d'ouvriers, devant des machines démarrant lentement. Et l'insultèrent. Ceux qui le suivirent étaient des milliers. Lui qui marchait en tête, il fut honoré abondamment, avec médailles, avec maisons individuelles et autos. Abondamment. La voiture lui plaisait. Maison. Et médailles lui plaisent. Ne lui plaît plus. La femme. La femme dont il n'avait dans la bataille pour le charbon plus le temps de s'occuper, ne lui plaisait plus. Quand il est saoul, il la montre aux invités. Il fut le premier des meilleurs, alors que d'autres, beaucoup d'autres encore, parcouraient le pays à la recherche de paysans généreux. Il se mit à extraire, avec de vieux mauvais outils, avec de nouvelles idées, le charbon, dans la poche du pain sec. Ils le tabassèrent, se tenant au volant de leur machine, démarrant lentement, l'insultèrent, puis ils firent comme lui. Celui qui marchait en tête fut abondamment honoré, avec une médaille, avec de l'argent, et maison, et auto. Il est satisfait de la voiture, de la maison, et de la médaille, il se satisfait. La femme, la camarade dans la faim, la camarade de lutte pour le charbon. La femme ne le satisfait plus.
satisfait plus. Celle qu'il n'avait pas regardée. Il ne l'avait pas regardée en mangeant la soupe et en mâchant le pain. Maintenant, il la voit. Elle a des jambes torses. Quand il boit, il la montre à ses invités. Quand il boit, il se moque de l'État, plaisante au sujet de ses médailles. Ainsi, il frotte son nom du panneau, efface, Bif, qui transmet sa lutte pour le charbon. Il voit maintenant qu'elle a des jambes torses. Quand il boit, il les montre à ses invités. Il les montre à ses invités. Quand il boit. Schießen stellt jedem frei, da möcht ich Jäger sein, da möcht ich hin. Läuft dort Eas vorbei, fragt mich, ob ich Jäger sei. Jäger bin ich all schon gewesen, schießen stellt aber nicht. Un dimanche, après le travail, il partit, lui, Lénine, pour la chasse aux lièvres, en compagnie de son seul chauffeur. C'était son congé. Il alla tout seul dans la forêt, car le chauffeur devait rester près de la voiture, qui était irremplaçable. Lénine rencontra un paysan qui traversait la forêt à la recherche de champignons, la faim dans la nuque. Ils engagèrent la conversation. La chasse tomba à l'eau. Le vieux se plaignait contre le pouvoir soviétique. Au village, en haut, en bas, toujours beaucoup de discours et peu de farine. Les champignons rares aussi. Le vieux rit. Il rit lorsque Lénine nota les plaintes, le nom des camarades et celui du village. Lui aussi s'était déjà plaint, pas une deuxième fois. Qui sommes-nous? Si tu étais Lénine, par exemple. Si Lénine était un homme comme toi qui écoute ce qu'on lui dit, alors on pourrait croire que ça va changer. Mais tu n'es pas Lénine. Alors ça reste comme c'est. Pourquoi Lénine n'a-t-il pas dit aux vieux dans la forêt près de Moscou qu'il était Lénine? Si vous connaissez la réponse, vous l'aurez compris. Lénine, son travail, se rendre superflu. Lui, Lénine, n'avait pas de travail manuel. Lui, Lénine, avait un autre travail que... Lui, Lénine, And Schuhspielt, der Engel kommt in der Versteinerung zur Ruhe. Der glücklose Engel wartet auf Geschichte. Hinter ihm schwenkt, drängt die Vergangenheit an, türmt, schüttet auf Flügeln, Schultern mit Lärm, einem Geräusch von weit entfernten Trümmen, während vor ihm sich die Zukunft staut, ihm die Augen eindrückt,
revenir Sein Augäpfel sprengt wie ein avec Stern, un bruit de tambour, wie ein semblant venir de loin, explodierendes Bildtraum. pendant que devant lui, Seinen Atem l'avenir in s'accumule, den Mund zurück, lange qui Stoff, fait exploser wie la einen prunelle de ses yeux, dünnenden comme une Knebel. étoile, lui enfonce les yeux, lui Eine repousse Zeit le lang souffle dans la bouche, sieht man nur sein tel un Flügel maillon schlagen, sonore. hört in das Rauschen der Flügel Un moment encore, on voit die pas Steinschläge vor, on entend dans hinter, le bruissement über des ihn ailes, niederschlagen. les épauliers tombés devant, autour, derrière Lauter, lui, je heftiger die vergebliche plus Bewegung, fort à mesure que le vin mouvement se fait violent, wenn sie langsamer wird, par intermittence quand il ralentit, ehe sich der Augenblick auf ihm puis schließt. l'instant se referme sur lui. Langsam versinkenden, L'ange, son verschütteten, bonheur, trouve leur bis point er à sa zur Ruhe place, kommt, debout, auf seinem Stehplatz. s'enfonçant Wartet auf lentement Geschichte in der dans la Versteinerung von pétrification du Flug, vol, Blick, regard, Atem, bis der unglaubliche Tag, Stunde, jusqu'à ce que le bruissement an renouvelé dem das Rauschen seiner Flügelschläge sich in Wellen durch den Stein propage en vague dans la fortpflanzt pierre, und seinen endgültigen Flugstart en vol ankündigt. définitif. das Angelus Novus heißt. Ein Engel ist darauf dargestellt, der aussieht, als wäre er im Begriff, sich von etwas zu entfernen, worauf er starrt. Seine Augen sind aufgerissen, sein Mund steht offen und seine Flügel sind ausgespannt. Der Engel der Geschichte muss so aussehen, er hat das Antlitz der Vergangenheit gewendet. Merci. Der Engel der Geschichte muss so aussehen, er hat das Antlitz der Vergangenheit gewendet. Wo eine Kette von Gelegenheiten vor uns erscheint, da sieht er eine einzige Katastrophe, die unablässig Trümmer auf Trümmer hofft und sie ihm vor die Füße schleudert. Er möchte wohl verweilen, die Toten wecken und das Zerschlagene zusammenfügen. Aber ein Sturm weht von Paradiese her, der sich in seinen Flügeln verwandelt hat und so stark ist, dass der Engel sie nicht mehr schließen kann. Dieser Sturm treibt ihn unaufhaltsam in die Zukunft, der in den Rücken kehrt, während der Trümmerhaufen vor ihm zum Himmel wächst. Das, was wir den Fortschritt nennen, ist dieser Sturm. Ich bin der Engel der Verzweiflung. Mit meinen Händen teile ich den Rausch aus. Die Betäubung des Vergessens, Lust und Qual der Leiber. Meine Rede ist das Schweigen, mein Gesang der Schrei. Im Schatten meiner Flügel wohnt der Schrecken. Meine Hoffnung ist der letzte Atem. Meine Hoffnung ist der erste Schlaf. Ich bin
das Messer, mit dem der Tote seine Sarger sprengt. Ich bin der Seinwerde. Mein Flug ist der Aufstand, mein Himmel der Abgrund von morgen. Bei 1958 fragte mich Paul Dessau, ob ich aus dem Brecht-Frangmanns-Rasen des Glücksgotts ein Libretto machen könnte. Ich wusste, war das Frangmann nicht mehr als Brecht in der merkwürdig sinnlichen, mit Blick auf den Friedhof geschriebenen Prosa seine späteren Vorwürfe zu den frühen Stücken mitgeteilt hatte und sagte zu: Dann las ich das Frangmanns. Ich habe davon wenig mehr als einen Eindruck im Gedächtnis. Die Sinnlichkeit schien mehr Behauptung als Erfahrung. Ein Wassertrinker predigt Wein, was weniger den Autor kritisiert als den Schreibort Hollywood, das Weimar des deutschen antifaschistischen Emigration und die Epoche beim Zweiten Weltkrieg, den Entwurf von ihr, auf den er sein Werk zugeschnitten hat, seine Haltung zu ihren Widersprüchen. Der Zuschnitt schließt die Reduzierung ein, den Preis der Disziplin. Erste Schwierigkeit, Unmöglichkeit war die Figur des Glücksgotts. Stehende Figuren, Götter, Denkmäler, Typen sind als Katalysatoren brauchbar, wenn Erfahrung die Geschichte überholt hat. Versteinerungen, an denen Weisheit sich ableiten kann, die beim Abruf nur den Fortschritt als Sprengstoff zur Verfügung stellt. Wenn der umgekehrt Überholvorgang einsetzt, sind sie es nicht mehr. Das gilt auch für ihren Spielraum. Die Parabel, sie wird marginal. Sie hat finstere Zukunft. Wenn die Chancen vertan sind, beginnt, was Entwurf neuer Welt war, als Dialog mit den Toten. Positiv auf dem Hintergrund von Weltgeschichte, die den Kommunismus Chancengleichheit zur Bedingung hat, steht der Dialog für die Befreiung der Vergangenheit. Der Vorgriff produziert Kunstgewerbe, das sich zur Kunst verhält wie die Kosmetik zur Chirurgie. Dessau hatte als Beitrag zur Entwicklung einer neuen Art aus Musik einige Lieder des Glücksgott komponiert, ja? Fremd, alles fremd. Ja, so. Mensch selber, ja. Ganz genau. Ja. So, Dessau hat komponiert einige Lieder des Glücksgotts, die Brecht in den 40er Jahren geschrieben hatte, Text von historisch verabschiedeter Schönheit. Wenn sie wieder aufgerufen wird sie sich anders kleiden oder nackt sein. Ich fand keinen Platz dafür und keinen Grund für Lieder überhaupt in den Zerreißproben, denen der Glücksgott nach seinen Ausschreibungen nach dem aus dem zertrümmerten Eilenweltmodell der Parabel ausgesetzt war. Die Häuser, die den Krieg stehen lässt, zerstört, was ihre Eignung zu Spielräumen für Hausmusikern geht. Der Aufbau, ja, das Duell zwischen Industrie und Zukunft wird nicht mit Gesängen ausgetragen, bei denen man sich niederlassen kann. Seine Musik ist der Schrei des Martiers, der seinem göttlichen Schinder die Seite von der Leier schreibt. Das Scheitern des Versuchs, einen Brecht-Entwurf auszuschreiben, mag Aufschluss geben über die Funktionwechsel von Literatur in einer Übergangsperiode. Text!
sind wie Denkmäler, Baumaterial, das aus den Steinbrüchen kommt. Die Arbeit erwies sich schnell als von mir nicht machbar. Brechts poetischer Einstieg, ein Engel mit versenktem Flügel, von der Erde kommend, die von Kriegen zerfleischt wird, stört den Glücksgott auf, der das Problem auf gegebenem Spielfeld zur Verhandlung bringt, basiert auf die Vorstellung der Welt als einer runden Sache. Meine Wirklichkeit von 1958 schien mir so geschlossen, nicht mehr darstellbar und noch nicht. Mein Globus bestand aus kämpfenden Segmenten, die besten Fall der Clinch vereint. Die runde, für Wirklichkeit undurchlässige Figur des Glücksgotts. Er kann nicht zerstört werden, er kann nicht lernen. Konnte ich nur als, ja, Spielball. Ja, Spielball einsetzen, ja. Der hin und her geworfen durch seine passive Bewegung auf Dimensionen des Spielfelds und verschiedene Positionen der Spieler schließen lässt, ja. Er bringt kein Bein auf der Erde, ja. Aber ich versuche, ihn ins Spiel zu bringen. Ist ganz genug. Ja. Vielleicht möglich. Oder nicht. Ich bin der Glücksgott. Ich habe circa 1000 Jahre lang geschlafen. Wurde nicht zur Sache. Ich wurde geweckt durch einen Lärm, der von der Erde heraufdrang. Ein Achtung, noch lauter und längeren Halten. Weil er nicht aufhörte, warf ich einen Blick hinunter. Da sah ich riesige Feuer über den Planeten laufen. Ich beschloss, nach ihm zu sehen. Je suis le Dieu bonheur. J'ai dormi 10 000 ans. Peu importe où. J'ai été réveillée par un bruit qui venait de la terre. Une espèce de tonnerre. Mais plus fort. Et qui durait plus longtemps. Comme ça ne s'arrêtait pas, j'ai jeté un coup d'œil. Il y avait des flammes qui couraient sur toute la terre. J'ai décidé d'aller y voir. Wir sind Bauern. Wir haben eine Missernte gehabt und so weiter. Wir haben 10 Kinder. Das ist meine Frau. Wir nehmen jetzt unsere Plätze ein. Musik. Wir essen unser letztes Brot. Maintenant, nous mangeons notre dernier morceau de pain. Je suis le Dieu bonheur. Je vais vous faire cadeau de cette corbeille, parce que vous êtes pauvres.
Prenez-y ce que vous voudrez. Il y restera toujours quelque chose. Il n'y a rien dedans. Il faut d'abord y mettre du vôtre. Mais nous n'avons rien. Peut-être que c'est lui qu'il faudrait mettre dedans. Il est gras. und so weiter. Wir haben Senf